пирамида. Бұл байгай шығыттерінің жаңадан шығарған веб-сериалы. Атының өзі адамды түрлі ойға салат. Анық қанығын жігіттердің өздеріне сұрап білейік. Ал жігіттер, премьера құтты болсын. Пирамида. Неге пирамида? Пирамида өйткені сериал пирамидалар жайлы, финансовый пирамидалар жайлы. Басты мақсатымыз рейтинг басқа емес, тек сол жеңіл ақшаның соңынан қуған адамдардың, болмаса осындай қаржылық пирамидалардың соңынан ерген адамдардың, хотя бір екі адамды өзінің бастап мақсатынан қайтарып алсақ, біздің сериалдың мақсаты орындалды деген сөз. Сен шақырған себебің бізге жарнама керек. Не өмір мұны? Енді менің өзіме сендердің бұндай серьезный тонда сөйлегендерің бір ерек болып тұрда, ал халық сендерде үнемі күлкі күтіп үйренген. Қалай болады екен, бұл жанрда күлкі бола ма бұл сериалда? Бұл сериалда ешқандай күлкі жоқ. Басты мақсатымыз байгай сол тек күлкі ыржын-тыржын емес, халыққа, қоғамға берері бар. Тым болмаса, хотя бір нүктесі бар. Продакшн екенімізді түсіндіруге кетуіміз. Негізі пирамида тақырыбын қозғауларыңа не түрткі болды? Өзімде екі рет кіруге сәл қағам, бірақ енді ақылмен санасып кірмедім. Жаңағы студенттер көп кіріп жатады, туысқандарым да бар кіріп кетіп жатқан. Бәрі шыққанда сол банкрот болып шығады. 1 миллион теңге салыңыздар дағыны, бір айдан кейін 3 миллион теңге қылып алып алыңыз. Тизерінде сені байқап қалдық. Да. Мен бұл жерде блогердің рөліндемін. Осы пирамиданың реклама жасаймын. Сол арқылы клиент шақыратын адамның рөлінде. Өмірде осындай зиянды дүниелерге жарнама жасақ қойып, өкінген кезің болды ма? Болды. Неге жарнама жасады? Ставкаға жасап қойып, кейіннен ол ең басында қызығатын, сондай компаниялар шығып жатыр деп ше. Білмедіңіз? Иә, қызығушылықпен ең маған шығып жатыр ма деп сөйтіп. Бірінші бөлімді көрдің, қандай пікір білдіресің? Күшті енді, күлкі күтеміз ғой бұл балдардан. Бірақ күлкісіз де керемет мағыналы дүние жеткізген. Қазіргі жастардың осындай пирамида ойының соңынан кетіп, жаңағыдай үйіне өтірік сөйлеп, сондай жастарға үлгі ретінде керемет сериал дүниеге келді. Құттықтаймын жігіттер. Ал жігіттер, трендтен табылуларыңа тілектеспін. Пирамида веб-сериалын Байкай арнасынан көре аласыздар. Солай ма? Иә, әлбетте, әр аптаның сенбісі Байкай арнасынан кешкі сағат 7-де пирамида сериалын көре аласыздар. Жұмыстан шаршап келіп, миларыңызды тынықтырып алыңыздар. Деп қояды. Болды.